Hi bantukin a sunglawimi caan ṭha ni sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Tuzing ah Pathian tlang thiang a rak chuakmi nan dihlak kan Bawipa Jesuh min nan kut kan tlaih hna i kan Pathian Jesuh nih ṭha bik in thluachuahnak in pe ko hna seh. Hallelujah! Kan zapi te Bawipa a ṭhatnak kan chim ta hna lai. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, keimah caah, keimah caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, kan innchungkhar caah, kan innchungkhar caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, kan Khrihfabu caah, kan Khrihfabu caah. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, Australia ram caah, Australia ram caah. Na pawng ummi kha Bawipa na ca ṭha ti kut tlai hna usih. Hallelujah! Bawipa kan ca ṭha tuk hringhran. Taksa damnak, lungthin thlarau damnak a kan pek. Vawlei thluachuah, van thluachuah a kan pek. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kan zapi te kan ṭhu hna lai. Tuchun cu caan kha zeitluk hmanh sau ko seh, nan lungre thei hrimhrim lo. Khi ka lei kha meikhu khumi um ko ti kha vun chim ka duh i kan caan hmangmi he a rang hmanh khi a rang ngai leilei sile nan lungre thei hrimhrim hlah u ti kha vun chim ka duh i nihin cu meeting zong ka saupi nan kan auh khawh ko ti zong ka chim ka duh. Mino hna, Khrihfa upa hna, nubu hna, meeting zong ka saupi nan kan auh khawh ko. Khi ka le kha ei ding um ko ca khan le cu lawng silo, broccoli tu kha mission director nih broccoli nan ei lai ti le broccoli Australia ram ahcun damnak bak a si, nun khuasaunak a si ve. Ṭha tein internet ah nan va zoh ahcun broccoli punghman nan ei ahcun cancer nih an tei hna lai lo ti si. Nun khuasaunak bak an kan dang lai i cucaah cu lungtho tein thanuam te ei khawh zong kan i zuam hna lai ti kha vun chim ka duh. Nihin Mission Day, oh Mission Day, sorry, nihin Ngakṭah Sunday ahhin caan ka hmuh caah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh. Ka lungthin ah um zat hmanh in ka chim thiam lai lo natein hikan thazaang thar pek kan duh hna. Caan ṭha na ngei rih caah khan atu nai thawhlawm na pekmi hmanh kha a tlawm tuk na ti si ahcun thawhlawm an rel hlan ah pek ṭhan vun i zuam te ti kha sawm kan duh hna. Biahmaiṭhi bantuk vun chim ta ning law, atu ah hin nangmah le keimah tein ngakṭah caah tiah kan hlutmi a dang in Khrihfa upa ah kan pekmi a um maw ti kha keimah le keimah kai check. Mu nihin ah thawhlawm ka pekmi chim lo in mu, keimah le keimah te khan kan innchungkhar ni siseh, keimah ni siseh, kha susuipa hihi ngakṭah caah Bawipa nih a ka pekmi chungin hi te hi ngakṭah caah ka pek ve tiah ka pekmi a um maw ti kai check tikah ka pekmi a um lo. Cu tikah cun nihin i kan pale nih hi bantuk an kan tuahpiakmi hi a sunglawi taktakmi a si ti kha vun langhter ta ka duh. Pathian nih a kan pekmi thil tampi tuah ding le ti ding tampi lakah hin hi ngakṭah sifakmi nuhmei zohkhenh hi ai tel ve ti hi tuchun ah vun chim ka duh. Bible ca ka rel hlan ah. Hihi zeimaw caan ah cu kan rak daithlang ka ti lai cu. Keimah a chimtu lila zong ka rak daithlang. Asinain kan daithlang awk a si maw si lo ti kha tuchun caan ah kan i ruah ṭhan hna lai. Hika kan mino zong si hna seh, kan nu le sinau, kan pa le sinau hika le Sunday school hna kan nunnak Bawipa nih zeitluk in dah thluachuahnak a kan pek ti kha rel tuah u. Nihin ngakṭah Sunday hi ngakṭah Sunday hi a ngaingai ti ahcun a Sunday in kan hmang i a ngaingai ti ahcun ngakṭah hna a sifakmi hna kan nun hrawmh a si. Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak kha hrawmh a si. Mah te hi um hlah selaw, hi Sunday te um hlah selaw, ngakṭah sifakmi kha kan nun hrawmhnak caan kan ngei hna lai lo tinak si cu. Zei ruangah cun atu ka chim bantuk cu kan treasurer pa sinah maw, finance secretary sinah maw, kanmah tein hi zakhat te hi ngakṭah caah ka pek ve ti kan timi a um. Midang cu nan ti le ti lo ka thei lo, sinate keimah keimah le ka innchungkhar cu kan tuah lo. Kan tuah lo tikah kan nunnak kha a si a fakmi kan hrawm hna lo tinak si cu. Cucaah cun nihin zong ah caan na ngei rih. Nihin thawhlawm na pekmi kha tuak ṭhan law fa nga ca te si ahcun tuak law kum khat chung Bawipa thluachuah an pekmi ah atu Sunday voi khat te ngakṭah Sunday kan hmang i cu ahcun fa nga te lawng ngakṭah caan na hrawm hna ahcun vun ruat ṭhan ko. A caan a um rih ti kha ka chim duhnak a si. Biahmaiṭhi ah Bible ca ka rel lai. Zem dal khat cang 20 le cang sarih ah Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak in a ruahmi cu a si. A biapi taktak ti u. Biaknak thiang ti a langhtermi nih cun biaknak thur ti um, um lai tinak si cu. Cun biaknak taktak ti a langhternak nih cun biaknak sawhsawh a um ve lai tinak si cu. Biaktak lo tinak um lai tinak si cu. Hika Bible ca nih a kan fialmi cu Nuhmei le ngakṭa ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein in umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak in a ruahmi cu a si a ti. Nan kan lungthin ah vun i chiah hna usih. Cun pakhat cu atu caan tlaitu Pu Dawt Lian Cem nih a rel cangmi kha ka vun rel rih lai i Hika hin 22 in 24 tiang ka rel lai. Exodus a ngan 22, a hme 22 in 24 tiang ka rel lai. Nuhmei le ngakṭah kha zawmtaih hna hlah u. Nan zawmtaih hna ahcun bawmnak duh ah ka sin i an au tikah ka rak leh hna lai i ka thin a hung lai i raltuknak ah nan thi sual lai. Nan nupile kha nuhmei ah an cang ve ko lai i nan fale kha ngakṭah ah an cang ve ko lai. A cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A tlangpi bantukin tar ka duhmi cu Bawipa nih rian a kan pek ve, Bawipa nih kanmah cungah rian a kan khinh ve ti kha ka tlangtar si selaw nuhmei le ngakṭah zohkhenh le cawnglawm kha Bawipa nih kanmah sinah rian a kan khinh ve ti kha thei hna usih ti kha ka tlangtar si selaw Zeimaw caan ahcun minung kan si caah ngakṭah kong hi kan ruah caan zong a um caan zong a va um lai i pawngkam i an chimmi kan theinak in aw ngakṭah sifak an har tuk ti kha kan va theih caan zong a um lai na tein caan tam deuh cu keimah a chimtu pumpak zong nih chim ka duhmi cu ngakṭah sifak hna an kong hi kan ruah lo caan tampi a um. Sinate tu zing caan a chim ka duhmi cu Khrihfabu zong ah hin kanmah pumpak cio zong ah hin Bawipa nih hin ṭuanvo a kan khinh ve ko ee, ṭuanvo bantuk a kan pek ve ko ee ti kha vun langter ka duh. Nihin ngakṭah Sunday si ngakṭah kong hi tlawmpal te vun chim ta ka duhmi cu ngakṭah timi hi minung cu kan ruahnak le kan hmuhnak tampi ai dang ai dang cio lai. Ngakṭah kong zong hi vun chim ahcun an chimfiannak a tampi um ko lai. Sinate keimah ka lungchung um ning cun nu le pa nih a thih takmi paohpaoh kha ngakṭah an si ti khawh a si lai na tein Nihin ah Sunday kan hmanpiakmi hna cu nu le pa nih a thi takmi paohpaoh an si lo. Nihin ni caan ah vanchiat kan ti lai maw, Pathian remruat kan ti lai maw, zei kan ti lai maw, nihin ni caan ah keimah bantuk a upa cangmi tam deuh cu kan nu le kan pa nih an kan thi tak cang ko. Sinain keimah le keimah ngakṭah kai ti maw, ngakṭah kai ti ti lo. Zei ruangah ka kum a tling cang, ka upa cang, keimah te kai cawm khawh cang. Nihin ni caan i Sunday kan hman piakmi hna ngakṭah timi cu a tam deuh cu ngakchia te cawmtu ngei loin nu le pa a ngei ti lomi hna an si. Cucu anmah duhthim si maw ti cu anmah duhthimmi si lo. Khattelei ahcun Pathian cu tiah Pathian zong kha sual phawt ding tiang kha zei zeimaw caan ahcun minung kan lungthin in mu ziah Bawipa hi ngakchia tete aho nih dah a cawm hna lai an an nu nih a liam tak hna a tlawmpal an pa nih a liam tak rih hna zeitin a si lai ti Pathian man ka mi khun hal awk deng tiang hman khi minung lei ruahnak in cun a phan khomi a si. Ngakchia te zeimaw cu an chuahka bak in vawlei ah an vun chuah bak in a nu kha nau ngeinak ah a nu nih a liam takmi an um. Ka fate zei nu ma si ma pa ma si ti hmanh nu le nih thei ta man lo in mu. A fa zong nih ka nu kha zei bantuk minung dah si ti thei lo in chuah cangka in a nu nih a liam takmi mi tampi an um. A cheukhat cu kum nga maw, kum ruk maw, kum sarih maw an si i ka nu hi zei bantuk dah a si, ka pa hi zei bantuk dah a si, ka nu nih a ka dawtnak hi zei bantuk dah a si, ka pa nih a ka dawtnak zei bantuk dah a si tiah an thei hnu ah nu le pa nih an liamtakmi hna mi tampi an um. Anmah duhthim a si hrim lo. Vawlei ah kan duhmi kan hmuh khawh lo pinah kan duh lomi kha kan hrial khawh lomi thil tampi a um ruangah anmah duhthimnak ruangah si loin vawlei ah mi tampi ngakṭah dirhmun ah an cang. Cu ngakṭah hna lakah cun ram ṭha deuh ah a ummi hna cu tahchunhnak ah Australia ram kan ti lai cu ram ṭha deuh ummi cu anmah nih covo tete hna an ngei i kan vun tahchun si ahcun Centrelink hna lakha hna cozah nih an pek hna i cun ngakṭah zohkhenhnak hmun dang a ṭhaṭhami zong a um i cuticun an nu le an pa nih an liamtak hna zongah khan nu le pa van hai loin cawhnuk a tam i zei hika hi zohkhenhnak a ṭha caah an harsatnak an sifahnak a thei lomi zong mi tampi an um. Sihmanhsehlaw kannih kan ram bantuk ram ṭhat lo ahcun ngakṭah si hi a har taktakmi dirhmun a si. Kanmah Laimi kan kan nunphung le Laimi lak ahcun Pathian a theimi kan rak si ko na tein ngakṭah zohkhen le nuhmei a harsami zohkhenhnak ah khin kan thazaang a rak der ngaingai. Ka bawm khawh hna cu ka bawm ko hna lai, ka bawm khawh hna lo ahcun ka rian a si lo. Ti phun khin kanmah te hman kan har, cu lak ah cun anmah bawm cu zeidah? Vei, a bawmtu dang an um ko lai kan ti hna le dai pathlang in kan um. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah chim ka duhmi cu Bawipa nih mu ngakṭah nuhmei a harsami bawm ding khin nangmah le keimah zong rian a kan khin ve ko, ṭuanvo a kan pek ve ko ti kha philh hna hlah usih ti kha tuchun ah chim ṭhan ka duh. Bible ca a um. Laimi kan nunphung ah a ṭha lo ngaingaimi cu mi sifak ngakṭah santlai lomi khi thazaang va pek lei si loin va bawmh lei si loin kan lungthin a ummi cu mi nih zeirel lo sersat phun zeirel lo phun khin a nu nih chim lomi a pa nih chim lomi ti bantuk khin zeirel lo kan hmang. Kan va bawm khawh hna lo pin khin kan zoh hna khin zei kan ti lai a ṭanpitu an um lo ti phun khi makai kan hei ruah hnga. Kanmah zong nih khin mi va nek chawnhbiak tik zong ah khin mi hrut nawn chawnh le vei chawnh zomtaih nehsawh chawnh khin kan hmang hna. Kan thei lomi cu zeidah si ti si ahcun cunglei in Pathian nih a zohkhenhmi hna an si ti kha kan thei bak lo. Tuchun caan ah kanmah nih cun minung nih cun hi ngakchia te hi an nu nih a thi tak a pa nih thi tak zeitin dah a nung lai tiah khua kan ruat. An nu le an pa an thih lio ahcun kan zoh hna le kan van a sang ngai na tein zeihmanh kan tuah piak hna lo. Pathian zeitindah si hnga tiah kan ti na tein Pathian nih an nunnak ding caah ṭuanvo a lak hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika zem chungah cun nuhmei le ngakṭah kha ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo te um hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak ah a ruahmi a si. Nangmah na lungthin ah keimah ka lungthin ah a luan ciami caan ah nuhmei ngakṭah santlai lo tete zeirel lonak lungthin kan rak ngeimi vialte kha nihin in hlonh dih cang hna usih ti sawm kan duh hna. Na bawm khawh hna lo, ka bawm khawh hna lo zongah anmah sersat le nehsawh phun in bia vai ruahter le bia vai chimter kha nihin in hlawt cang hna usih. Kan bawm ding in Bawipa nih ṭuanvo a kan pek ve ti kha kan lungthin ah i chia hna usih ti kha chim ka duh. Hika Bible ca Zem dal khat cang 20 cang sari ṭha te kan rel si ahcun ṭha tein zohkhenh nuhmei le ngakṭah kha ṭha tein zohkhenh a ti. Zohkhenh sawhsawh hmanh a ti lo. Zohkhenh kha ṭha te zohkhenh a hau. Bawipa nih zeitindah a kan hmuh lai? Kan ram ah mi tampi ngakṭah zohkhenhtu tampi an um. Cheukhat cu cunglei in sponsor lei zong nih an stop mi hna tampi an um. Bawipa nih zeitindah a ruah lai ti cu kan thei lo mu. Hika hin Bawipa nih a duhmi cu zohkhenh sawhsawh si lo, ṭha tein zohkhenh. Cu lawng si loin vawlei ah thurhnawm lo tein um hi Pathian nih biaknak thiang le biaknak taktak ah a ruatmi si ti. Hallelujah. Cu cu khattelei in kan vun rel a si ahcun khattelei in ka ti tikah hika hin Pathian nih biaknak taktak i a ruahmi biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si a sinate khattelei ah nuhmei le ngakṭah kha zo ṭha tein zohkhenh lo le vawlei ah thurhnawm bu in a ummi cu tiin ka vun rel si ahcun zeidah a phi a chuak ti si ahcun Pathian nih kan biaknak kha biaknak thiang lo ah a rel lai i kan biaknak kha biaknak taktak lo ah a hmuh lai. Kan zohkhenh hna lo ahcun kan zohkhenh hna ahcun biaknak thiang le biaknak taktak ah a ruat lai. Kan zohkhenh hna lo cun biaknak thur le biaknak taktak lomi ah Bawipa nih a kan ruah lai ti kha kan theih ding ah tuchun ah chim ka duh. Cucaah cun nihin ni caan ah kan rian a si ve, kan tuah ding a si ve ti kha chim ka duh. Nihin ah kan pale nih hi bantukin ngakṭah Sunday an kan hmanpimi hi a taktak ti si ahcun nangmah thluachuahnak na hmuhnak, keimah thluachuahnak ka hmuhnak a si. Zeitindah a si lai? Nihin ni caan na thawhlawm kha ngakṭah cu an va si le nu le pa zong cu an va ngei ti lo cu teh. Na thawhlawm kha khoika ngakṭah sin dah a phan lai nangmah zong nih na thei lo. Sinain kan thawhmi kha ngakṭah sin ah a phan lai. Ngakṭah hna nih khan an kan cham kho lai lo. Sihmanhsehlaw a hmutu cunglei in an pa Pathian a um. Hallelujah! Hallelujah! Kan fale nih hla an kan sakpiakmi ah khan ngakṭah ṭha tein a zohkhenhtu hna cu Pathian nih na tefa chan tiang hmang kha Bawipa nih an cham lai e ti chan tiang kan tefa kanmah sin lawng si loin kan tefa chan tiang hmanh kha Bawipa nih an cham lai e ti. Hallelujah! Cucaah cun nihin ni caan ah ṭha te ruat tuah hna usih. Kan tuahmi thil hi a sunglawi taktakmi ngakṭah hna kan nun kan hrawm hi a si ti kha philh hrimhrim hlah usih ti sawm kan duh hna. Hika khan Exodus chung kan relmi ah khan nuhmei le ngakṭah kha zawmtaih hna hlah u law Bawipa nih a kan ti. Cucaah cu anmah zawmtaih cu nihin ni thawk in hlawt hna usih. Nan zawmtaih hna ahcun bawmhnak duh ah ka sin an au tikah kan ka leh hna lai i ka thin a hung lai i raltuknak ah nan thi lai. Nan nupi le kha nuhmei an cang lai i nan fale kha ngakṭah an cang ko lai. Zei ruangah anmah bawmchan kanmah Laimi nih cun bawmchantu an ngei lo tiah kan ruah na tein Pathian nih keimah kha anmah bawmchantu ka si Bawipa nih a ti. Hallelujah. Cucaah cun nihin na pekmi vialte kha a nu le pa an um ti lo, anmah zong nih khoika ra ti an thei lo natein cunglei Pathian nih khan annih nih zeizat dah a pek? Ka fa Bawi Lian Thang le chungkhar nih zeizat dah an pek? Ngakṭah caah zeizat dah an lungthin a um ti kha Bawipa nih cunglei in a kan hmuh ko. Cucaah cun na pekmi a tlawm si ahcun caan na ngei rih, rak pe rih kan tinak hna kha a si. Minung kan nunnak ah zeihmanh kan si lo zia Bawipa Pathian a lung a tlin lo sual si ahcun hika hin a timi cu raltuknak ah nan kal lai, nanmah kha nan thi lai le nan nupi le kha nuhmei an cang lai i nan fale kha ngakṭah an cang ko lai. Cucu zeitik caan paoh ah a si khomi minung lawngte kan si. Cucaah cu caan ṭha kan ngei lio te tu ah Bawipa nih a kan duhpimi ah hin teirial in kal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Hallelujah! Vei kan biakinn a lum pah le miku lei in a kan la cang. Vei a kik kha vun thlah hna sala ṭha men lai ai ti ka ruah. Cheukhat kha vei an lum pah cang hna le nan mitku thluahmah khuasik lio lum cu mi kut dah si mu. Cucaah cun ni ni caan ah sawm kan duh hna. Kanmah nih cun bawmtu an ngei lo. Kanmah Lai lei ah cun ngakṭah atu nai hla an sami khan nan theih ko lai cu. Khakha kan rak hmuhmi hna zong an si i a nu le pa ngei lomi hna, u le nau ngei lomi cu hawi le kawm nih nek deuh si ko cu. Tahchunhnak ah nu le pa nung komi hmanh kha an u le nu lawngte si pa anmah pakhat te simi cu a u le nih an bawmh lai lo, nu an si le an ti le mah hmanh kha nekmi Lai miphun kan si, nek a hmangmi kan si. Ngakṭah chinchin cu a bawmtu an um lo tiah kan ruah kho men. Asinain cunglei Pathian nih khan keimah hi anmah bawmtu ka si Bawipa nih a ti. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni caan ah chim ka duhmi cu Bawipa nih mu nangmah le keimah kha hmang in Bawipa nih ngakṭah hna kha cawm a duh hna. An nu le an pa kha an um ti lo caah nangmah le keimah cung zong kha rian khinh kan si e. Hmailei ah hi bantuk te kan pa le caan an kan hmanpi tikah khan aw atu caan te he pei ka thluachuahnak ka tuhmi a si ve lai timi lungthin nan ngei a hau. Nan zawmtaih hna ahcun nan cungah a tawinak kan chim si ahcun nanmah zong kha na nupi zong kha nuhmei a si kho, na fa zong kha ngakṭah a si kho, ka thin a hung lai a ti cu. Cu ve bantukin khatalei kan rel si ahcun Bawipa hmai ah ṭhatnak kan tuah i ṭhate kan zohkhenh hna ahcun Bawipa nih kanmah lawng si loin kan fale tiang kha Bawipa nih a let tampi kan chamh lai. Hallelujah! Cucaah cun nihin ni caan ah ṭha te ruat hna usih. An nu le an pa an um lo tiah ruat hlah usih. An nu le an pa cu cunglei kan Pathian zeizong vialte hmutu Pathian a si. Hallelujah! Tuzing ah kan church chairman pa nih ca thlahmi nan hmuh lai. Jesuh kha thawhlawm an chiahnak pawngte a ṭhu le thawhlawm an chiahmi a zoh ko ee timi kan cha chairman pa nih ca a kan thlah piak kha mu. Hika hi kan bulletin a kan ṭialpiaktu kan secretary nih zeitindah a vun thlah nan rel maw? Nun va siang law na rum lai. Rum cu kan duh ngai nate nun kan siang fawn lo. A poina pakhat cu. Midang kha va bawm law an in bawm ve lai e. Ṭhate kan nunnak i check ṭhan hna usih. Hallelujah. Mi nih bawmh cu kan duh ngai natein kanmah nih va bawmh kha kan i tim, kan i tim lo. Ah, ka bawm kho hna ve ka bawm kho hna cu ka bawm ko lai, ka bawm kho hna lo cu ka ṭuanvo si lo, ka ṭavuan si lo, a herh lo. A duh le a ngeimi nih bawm ko hna seh tiah kan ruah kho men. Asinatein mu Bawipa nih kan zapi te cungah ṭuanvo a chiah ee ti kha vun chim ka duh. Hallelujah! Kan bawmh hna lo pinah kan sersat hna ahcun Pathian a lung kan ton lo ahcun an lungfahnak kha Bawipa sinah an chim i Bawipa nih khan zeitindah a kan lehrul lai. Tahchunhnak ah keimah nih khika ah ngakṭah a simi mi nih zei an rel lomi kha bianek nawn phun khin zei rel mi nih an ti bantuk khin zei rel lo phun khi i umter ve i ka ti ka hei ti ve i a thin a han i a ngei a chia i Bawipa sin thla a cam ahcun ka thluachuahnak a pit lai ti kha theih ding a si. Cu ve bantukin a tlawmte hmanh si selaw na ti khawh zate kha ngakṭah maw nuhmei maw na bawm khawh zate na bawm i ai lawm i ai lawm bu i Bawipa sin ah thla a cam ahcun na caah thluachuahnak si ve ti kha kan philh lo ding a chim ka duh. Cucaah cun hi ni caan ah nuhmei ngakṭah hna bawmhnak ah hin kan kut a tawi sual nakhnga lo thazaang chuah chin usih ti kha chim ka duh. Sunday ah Sunday an hmang le thawhlawm an pek ahcun a za ko cu. Thawhlawm kan thlak tawnmi cu fang nga fang ra si le mah ning te khi kan thla cu za ve ko cu tiah na ruah kho men, ka ruah kho men, kan ruah tawn kho men. Asinatein mu tha tein Pathian bia ruat law Pathian bia ning in nangmah na nunnak i ta ṭhan law hi kan pale nih an kan tuahpiakmi ngakṭah Sunday kan hmangmi le hi bantuk ngakṭah bawmh khawh ding dirhmun kan dirmi hi Bawipa thluachuah ngan taktakmi si ti kha kan theinak ding ca le kan thluachuah innka hunnak a si ti kha kan philhnak hnga lo chim ka duhmi a si. Hallelujah. Baibal ca chungah kan zoh si ahcun Jesuh vawlei ah a rak tlawn len lio ah khan Johan chungah kan zoh si ahcun Johan dal 11 cang khat in cang thum tiang kan rel si cun Bethany khua i a ummi Lazaru cu a zaw. Bethany cu Mary le a u Martha an umnak khua a si. Cun Mary cu Bawipa a ke ah zihmui a toih i a sam i a hnawhtu kha a si. A zawmi Lazaru cu anmah ṭa cu a si. Cun unau pahnih hna nih cun Jesuh cu bia an hei cah i, Bawipa, na dawtmi na hawi a zaw, tiah an ti. Anmah pathum hi nu le pa an ngei ti lo, anmah unau pathum te lawng an si. Ngakṭah Laiholh in kan chim seh, ngakṭah an rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh vawlei a rak tlawn len lio ah Jesuh nih anmah cu ah ngakṭah an si le rawl thaw zong an ngei lai lo. Vei an inn ah rawl ei zong ah hin ar zong an ka thah kho lai lo le an inn ah rawl zong a thaw lai lo. Nuhmei te an si le nuhmei te ka ti cu ngakṭah te an si le Bawipa nih a ti maw? A ti hna lo. Jesuh cu an sin a kal paoh ahcun anmah sinah a tlung. Hallelujah. A ruang anmah nih Jesuh an dawt i Jesuh zong nih ngakṭah hna dawtu Pathian an pa ka si a ti ve caah an sinah a tlungnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuti a tlun tikah anmah le anmah karlak ah i dawtnak a fek chinchin. Lazaru a zaw. Lazaru a zaw tikah Bawipa na dawt ngaingaimi Lazaru a zaw ee tiah an ti na tein Bawipa Jesuh a ra colh lo. A ruang a um, tampi a um. Pakhat te ka chim lai. A ruang pakhat cu zeidah si ti si ahcun anmah chungkhar hmangin Pathian nih sunparnak langhter a duh caah a si. Hallelujah! Anmah chungkhar hmangin a sunparnak langhter a duh caah a si. Cucaah cun a rak tlung lo. An cahni ah a tlung lo. Martha nih Bawipa hika hi rak um le cu ka ṭa hi thi hnga lo. A thi lo ahcun Bawipa sunparnak cu a lang kho lai maw? A lang kho lai lo. Sinain Bawipa nih a sunparnak langhter a duhmi cu a um tawnnak hna innchungkhar in Bawipa nih sunparnak langhter a duh. Cu nih vun chim ka duhmi cu nihin ni caan ah lungtho tein Bawipa ca Bawipa nih a dawtmi a fale ngakṭah le nuhmei hna santlai lo hna caah na pek a si ahcun nang nangmah chungkhar keimah chungkhar in Bawipa nih a sunparnak a langhter khomi si ti langhter ka duh. Cu tikah cun annih innchungkhar hmang in Bawipa Jesuh nih a sunparnak ngan taktakmi a langhter i Lazaru kha a thawhter timi kha Baibal Cathiang ah fiang tein kan hmuh. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni kan tuahmi thil hi a sawhsawhmi a si lo e. Midang bu dang kan pawngkam bu nih an tuah cio le vei va tuah ve lo ahcun a zo chia ti sawhsawh in kan tuahmi a si lo e ti kha Bawipa nih nangmah le keimah cungah ṭuanvo a pekmi si e ti kha vun chim ka duh. Ṭuanvo pekmi ah na ṭuan lo ka ṭuan lo i Bawipa ai lawm lo ahcun zeidah kan cang kho timi tiang ka chim dih cang kha mu. Asinatein lungtho te na tuah i Bawipa na cungah ai lawm si ahcun Bawipa sunparnak cu nangmah le na innchungkhar cungah a tlung kho e ti zong kha hi kaan vun chap chih ka duh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tawlrelnak ah cun thurhnawm lo tein um hi Bawipa a duhmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thurhnawm lo tein um. Vawlei ah thurhnawm lo tein um. Hlenthawinak um lo tein mu. Na ti khawh zat te kha lungthiang tein pe ko. Hlenthawinak um lo tein sian lomi zong um lo te khan na ngeimi te kha na lungthin a um a um ahcun a atu nai kha fanga ka thlak le tlawm deuh fanghra tal ka pek chih lai timi lungthin na ngei cu ṭha te pek ko mah ka khan thluachuahnak a um. Baibal caah kan hmuhmi cu dinfel te i a ummi hnu cu Bawipa nih ahohmanh a kaltak hna lo. Hallelujah. Baibal ca chung kan hmuhmi cu Joseph tuanbia kan rel si ahcun Joseph cu a pa a thi rih lo naten a u le zong um ko naten a u le nih an zuar tik ahcun a tawinak kan chim se a u le nih an zuar tik ahcun zohkhentu hohmanh a ngei ti lo. Amah lawng tein khi ramdang ah um ko. Sihmanhsehlaw din le fel tein a um tikah Bawipa nih a kaltak bal lo. Thluachuahnak tampi a pe. Hallelujah. Nihin ni caan ah Bawipa nih an pekmi kha thluachuahnak kha rel ṭhan tuah. Na nunnak ah Bawipa nih zeizat dah an pek? Cu an pekmi thluachuahnak cu dinfel te kan hmang maw? Asiahcun a harsami ca te zeizat dah kan pek ve? Asiahcun ngakṭah ca te zeizat dah kan pek ve? Kan lungthin ah ṭha te i chen hna usalaw a ra lai dingmi caan ah Bawipa nih a bia a kan cah bantukin nuhmei le ngakṭah hna caah kut a sam khomi kan si nakhnga Bawipa nih rian khinhmi kan si, kan rian hi a philhmi kan si sual nakhnga lo. Cu lawng si lo kan pawngkam i a ummi nuhmei le ngakṭah mi nih zei an rel lomi hna kha zei rel lo in kan va um ve sual nakhnga lo. An ngei kan chiatter sual nakhnga lo. Kan bawm kho hna lo hmanh ah an ngei kan chiatter nakhnga lo. Nitin kan nunnak ah lamhruaitu si selaw Bawipa nih ṭuanvo pekmi ka si. Bawipa nih Khrihfabu ṭuanvo a kan pe. Cu Khrihfabu cu keimah kai tel ve caah keimah zawn ṭuanvo pek ka si ti theih in ding le fel tein Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak rel in kut a sam khomi kan si zungzal nakhnga tuchun ah kan chimmi Pathian bia Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuahnak kan pek piak ko seh.